Governu liuhusi SEFOPE hala'o semináriu reintegrasaun ba traballadór timoroan sira ne'ebé bá servisu iha Austrália, liuliu ba programa Pacific Labour Mobility. Semináriu reintegrasaun ne'e rasik realiza iha salaun Sentru Formasaun ETDA, Aimutin, Dili, tersa-feira ne'e. Xefe Gabinete Sekretariadu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Jacinto Ribeiro Dias hateten, semináriu ne'e ho objetivu atu fó koñesimentu ba traballadór sira i mós ba públiku. No SEFOPE rasik agora iha ona diresaun foun ida, ho naran Departamentu Reintegrasaun, ne'ebé halo komponente hirak ne'e atu junta hamutuk ba dezenvolvimentu ida-ne'e. No SEFOPE nia intensaun la'ós husik traballadór sira bá de'it, maibé sira sei fila fali mai hodi bele transmite fali esperiénsia foun ne'ebé sira hetan ona durante servisu iha ema nia nasaun, hanesan siénsia, matenek, kapasidade no finanseira, bele dezenvolve fali rai doben Timor-Leste. Rasik iha ona diresaun foun, Departamentu Reintegrasaun Traballadór. Entaun, ohin ita halo semináriu ne'e atu halo koñesimentu mós ba públiku, mós koñesimentu mós ba traballadór sira. I atu katak, depois de ita, além de ita preokupa ita-nia juventude sira buka servisu iha rai li'ur, ita mós preokupa wainhira sira remata fila fali mai ita-nia rai. Entaun, ita halo komponente hirak ne'e atu bele ajusta hamutuk momentu ne'e. Entaun, ita-nia intensaun la'ós husik sira bá de'it, maibé ita fila fali mai, para nune'e bele transmite saida mak sira hetan iha sira nasaun sira bá servisu, siénsia, matenek, kapasidade finanseiru, sira-ne'e hotu atu bele nune'e sira fila fali mai bele dezenvolve ita-nia rai para atu nune'e ita bele haree nia sustentabilidade no mobilizasaun ida-ne'e, nia sustentabilidade, além de bá, no mós bele fila fali mai, bele kontinua nafatin saida mak sira hetan iha ita-nia rai, para bele haree took ba saida mak ita bele haree ba futuru, konta ho rekursu mak sira hetan durante sira servisu iha ita-nia rai. Saida mak halo ne'e bazeia ba saida mak sira hasoru ka servisu iha rai li'ur. Por ezemplu, se setór agrikultura, ou setór sira ne'ebé sira bá aprende, ida-ne'e maka ita hein katak sira sei bele dezenvolve ida-ne'e hamutuk ho diresaun sira ne'ebé maka sira entrega bá, para nune'e ita bele kontinua hamutuk haree ho ministériu relevante sira ne'ebé maka iha ligasaun entre servisu sira ne'ebé sira servisu. Entaun, servisu ne'e la dook saida mak sira aprende iha ema nia rai. Sin, sira sei bele fila, sira sei fila fali, maibé ita bele iha ona katak, maibé sira bele fila, maibé sira bele halo netik buat ki'ik balu, para nune'e bele rekorda fila fali katak sira forma hela matéria balu, para nune'e sira kontinua dezenvolve nafatin, para nune'e sira bele bá fila fali rai li'ur, maibé sira nafatin halo buat ruma iha rai laran ho siénsia ne'ebé sira iha tan halo. Atu nune'e ita bele haree katak sira bá ne'e la'ós buka de'it osan, maibé sira bá atu aprende. Sira aprende ne'e nafatin mai investe iha rai laran ho saida mak sira iha. Ho eskala ki'ik, maibé nafatin ita tau em konsiderasaun katak sira bele halo ona buat. Enkuantu totál traballadór ne'ebé reintegra hamutuk 55, kompostu husi feto 30 no mane iha 26. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.